Wel, so chi byth yn gwybod pwy ffindiwch chi ar faes y rali yma yn Sir Gar. Wyneb cyfarwydd y wylwyr S4C. Gwyn Elfyn, Denzil am bobl cwm. Denzil, Gwyn yn notwr i chi. Gwyn i fi'n credu. Chi'n iawn, mwynhau. Mwynhau. Mae gymaint o weithgar iddo, mae'n fod, ond yn anffodus, fi wedi bod yn beirniadu, felly fi'n cwato fan hyn. Mae'n bod y bobl gollodd yn ffindo fi. Beirniadu pa gystadleuaeth ydyn? Cystadleuaeth gwisgo arweinydd clwb lan mewn unrhyw beth mas o bapur newydd neu magazin. O, reit. 17 o'n nhw. O, dde wir. Tipyn o gosti pen. Cystadleuaeth, war y teg, adran iau yn ei, felly bobl ifanc iawn, ond arbennig o dda, war y teg, yn arbennig o dda. Yn mynd gweld dim un o'n colli, gwed i wir. Ond bydd chi dipyn o fwynhad yn beirniadu? Do, so ddim gystadleuaeth, a hir, so ddim para awr o'n nhw'n cael awr i wisgo nhw lan, so oedd e'n para gryn dipyn, a newedig oedd nifedd o'r arweinwyr, oedd e'n trad am yr awr yn cael ei wisgo. Felly, dath e'n o'r eithaf, oedd yna un y ddoi yn arbennig o dda. Chi wedi beirniadu yn y rali yma'r blaen? Odw, ond blynyddoedd nôl, rwy'n wedi gwneud y sawl blwyddyn. Wel, chi gael y cyfle i wneud, mae'n braf iddo lawr, yn wedig o ystyried, felly, dim ond nath y gymeriad fi war ein bobl o cwm. Mae'n gyda'n bwysig cadw cysylltiad gyda bethau fel hyn. Yn beth da, yn bod se rai bobl yn dod lawr i weld y math o weithgareddau sy'n yma. Mae'n gwir i gwir yn onest. Cos mae ddyrnod arbennig yn o'r holl weithgareddau yma a'r bobl ifanc yn rhoi gymaint. Maen nhw'n cael gymaint o wahanol gyfleoedd, maen nhw'n gymaint o rywiaeth a bethau mynd mlaen yna rhywbeth, a dan pob un o'n nhw'n gwir i gwir. A bethau gwerth i gweld yma, mae'n nifer yn credu gweld bethau fel un, falle yn y sioefryn unol yn bod yn rhoi o Welsh Pamonon yn Llanelwedd. Ond yr un math o beth, ydych chi weld, yr un math o gystadlu, ond gwrs yn lefel yn llai, ond yr un math o arddangosfeydd, ac yn y blaen y statics a blodau, coginio, hwnna adeiladu barbecue dron coginio, fi'n trio gweld pwy'n llod, gweld ythaf ti ni adeiladu, so mae'n boi gollodd i ddod. Ond amlwg wedi mwynhau mas draw yma? Do, hyfryd, a oedd y cynno neis iawn fi. Hwna'r beth bwysig. Beth oedd y Denzil yn meddwl sy'n Sioned yn dechrau ymddiddori yn clwb Ffermio ifanc? Denzil rian i gyfer Sioned, bach o ben tost. Fi'n gyda'i nile fyd o les iddi a gwedi gwrdd yn onest. Eisiau bach o ddisgybleth yn i'r les. Gwyn, diolch am y sgwrs, mwyn help ennill y dyrnod. Diolch, Terwyn.